ចាសសុភាពនារីទាំងឡាយតែមានការបារម្ភទៅលើសុខភាពស្បូនចាដោយខ្លាចមានដុំគីសដែលមានការពិបាកនៅក្នុងការព្យាបាលឬក៏ដុំគីសនោះអាចជាដុំការវិវត្តទៅជាជំងឺមហារីកព្យាបាលមិនជាចានៅថ្ងៃនេះលោកស្រីវិចិត្រមនិតឈុនពេជ្រដាឯកទេសវេជ្ជសាស្ត្រផ្នែកសម្ភពនិងរោគស្ត្រីនៅមន្ទីរពេទ្យអុកឃីតកូពេជ្រលោកស្រីនឹងចូលរួមបកស្រាយលើប្រធានបទខាងលើ ចាតើអ្វីទៅជាជំងឺគីសដៃស្បូនស្ត្រីតើមានមូលហេតុអ្វីខ្លះដែលបណ្ដាលឲ្យស្ត្រីមានជំងឺគីសដៃស្បូននេះតើគីសដៃស្បូនអាចវិវត្តជាជំងឺមហារីកដែរឬទេចាលោកស្រីនេះខ្ញុំចង់ដឹងតិចដែរប្រធានបទយើងផ្ដោតទៅលើជំងឺគីសដៃស្បូនស្ត្រីចាចង់ដឹងថាតើអ្វីទៅជាជំងឺគីសដៃស្បូនស្ត្រីនេះចា ចាជំងឺគីសដៃស្បូនស្ត្រីគឺសំដៅទៅលើគីសទាំងឡាយណាដែលវាបានកើតឡើងនៅលើក្រពេញចាក្រពេញដែលស្ថិតនៅសងខាងនៃស្បូនចាដែលមានខាងឆ្វេងនិងខាងស្ដាំក្រពេញហ្នឹងគឺវាមានតួនាទីសម្រាប់បញ្ចេញអរម៉ូនស្ត្រីយើងចាជាប្រចាំ ហើយនឹងបញ្ចេញមេជីវិតនារីឬក៏យើងហៅថាជាពងចាអញ្ចឹងនៅពេលណាដែល គីសនឹងកាត់ឡើងនៅក្នុងកពិញនឹងយើងប្រើពាក្យថាគីសដៃស្បូនពាក្យជាភាសាបរទេសយើងហៅថាអូវេរីនស៊ីសចាចាជាទូទៅព្រោះដៃស្បូនយើងមានទាំងសងខាងចាបងចាឆ្វេងស្ដាំអញ្ចឹងណាចាបងអញ្ចឹងបើសិនជាគីសដៃស្បូននឹងវាសំដៅឲ្យមានទាំងពីរនឹងតែម្ដងឬមួយក៏ជួនកាលមានតែមួយចំហៀងឬក៏ទាំងសងខាងតែម្ដងចាបងជាទូទៅគីសដៃស្បូនគឺអាចមាននៅម្ខាងឬក៏អាចមានទាំងសងខាងតែម្ដងចា បើសិនជាតកតងនឹងទាំងសងខាងនឹងមានន័យថាទំងន់នឹងវាចាប់ដើមឡើងព្រមគ្នាតែម្ដងឬមួយមិនឯកាកើតនឹងណាចាអត់ទៀងទាត់ទេបងជួនកាលទៅវាមានម្ខាងដល់ពេលយើងធ្វើការតាមដានបន្តទៅក៏វាកើតឡើងទាំងសងខាងតែម្ដងចាពេលខ្លះទៅការលេចចេញនឹងគឺទាំងសងខាងព្រមតែម្ដងចាអូចាចាខ្ញុំចង់ដឹងថាពីព្រោះជាទូទៅមានអ្នកខ្លះគាត់និយាយថាគាត់មានគីសដៃស្បូនប៉ុន្តែគីសដៃស្បូនរបស់គាត់នឹងស្លូទេឬក៏អ្នកខ្លះថាកាច ចាបងចាចង់ដឹងថាវាមានប្រភេទវាដែរទេលោកស្រីវិចិត្រដិតចាចាបងតាក់ទងជាមួយនឹងពាក្យថាគីសបើតាមបច្ចេកទេសវិទ្យាសាស្ត្រតែម្ដងគឺពាក្យថាគីសគឺកម្រឲ្យទៅជាសាច់ដែលកាចឬក៏មហារីកណាចាអញ្ចឹងនៅពេលណាដែលគ្រូពេទ្យពន្យល់ឬក៏ប្រើពាក្យពេចន៍នៅលើกระดาษលទ្ធផលអេកូឬក៏លទ្ធផលស្កេនដែលឆ្លើយមកថាជាគីសអញ្ចឹងវា 98%ឲ្យទៅលើថាខ្លួនឯងកើតគីសដៃស្បូនចេះទៅភ័យទៅជិញ្ចេះទៅអញ្ចឹងកន្លែងនេះចង់បញ្ជាក់បងប្អូនដែរបើសិនជាគ្រូពេទ្យគាត់ពន្យល់បងថាបងស្រីមានគីសទេចាអញ្ចឹងអត់ឲ្យបងបារម្ភទេលើកលែងតែគាត់ប្រាប់ថាបងស្រីមានដុំសាច់មានដុំដៃស្បូនឬក៏ មានដុំដែលសង្ស័យថាជាសាច់កាចអីចឹងអានឹងចាំបងស្រីចាប់ដើមមានការបារម្ភអីចឹងទៅតែយ៉ាងណាតកតឹងជាមួយនឹងគីសអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់កន្លែងនេះតែម្ដងគីសដៃស្បូនវាមានប្រភេទរបស់វាចាអញ្ចឹងគេបែងចែកជា2-3ធំធំចាអញ្ចឹងគីសដៃស្បូនហ្នឹងគឺភាកច្រើនគឺជាប្រភេទគីសគេហៅថាគីសអុកម៉ូនចាគីសអុកម៉ូនហ្នឹងគឺភាកច្រើនគឺគឺកើតឡើងដោយឯងតែម្ដងចាកើតឡើងដោយឯងក្នុងពេលណាមួយហើយបើនិយាយពីរោគសញ្ញាអីសម្រាប់បងប្អូនចាប់អារម្មណ៍ថាខ្លួនឯងហ្នឹងមានគីសដៃស្បូនទេចាពួកប្រភេទគីសដៃស្បូនទាំងសងខាងឬក៏ទាំងម្ខាងក៏ដោយចាមួយទៀតផងដែរ ប្រភេទគីសអុកម៉ូននឹងគឺអាចកើតហើយក៏អាចត្រឡប់បាត់ទៅវិញដោយឯងទៀតសឹងថាបងប្អូនបាច់ធ្វើអីទេចាគ្រាន់តែបើសិនជាករណីស្វែងរកឃើញដោយចៃដន្យណាមួយនៅពេលដែលបងប្អូនអេកូ តាមរយៈការឆែកអាប់តាមរយៈមានសញ្ញាណាមួយដែលបងប្អូនមើលទៅឃើញថាមាននឹងចាអញ្ចឹងបងប្អូនអត់ធ្វើអីគ្រូពេទ្យគាត់ឲ្យតាមដានបីទៅ6ខែពេលខ្លះវាបាត់ទៅវិញហើយចាហើយក៏វាអាចកើតឡើងត្រឡប់មកវិញក្នុងពេលណាមួយដោយសារតែតកតឹងជាមួយនឹងគីសភាកច្រើនដែរវាកើតឡើងដោយសារអរម៉ូនអញ្ចឹងនៅពេលណាដែលពេលណាមួយឧទាហរណ៍ថាបងប្អូនស្ត្រីចាប់ផ្ដើមមានជា សញ្ញានៃវត្តដឹងមិនទៀងទាត់ចាសញ្ញាវត្តដឹងមិនទៀងទាត់ចាប់ពី2-3ខែឡើងលើចាអញ្ចឹងបងប្អូនស្ត្រីត្រូវចាប់អារម្មណ៍ក៏អាចអញ្ជើញត្រឡប់ជឿនទៅពេទ្យពិនិត្យទៅក៏គេអាចឃើញថាបងប្អូននឹងមានគីសអញ្ចឹងទៅចាអញ្ចឹងគីសហ្នឹងបើនិយាយអំពីគីសប្រភេទអរម៉ូនហ្នឹងគឺសួរថាកើតឡើងដោយសារអីចាអញ្ចឹងវា
ắt miên mù là hạt ấy xem đẹp đấy tham mau bị nhom nhám đi mau bị tận nổ bụi bọc nhom mau bị nhom nhám ấy kho mau bị nhom thân đi thân út để đắng bàn thưa ấy nhom miên cả kỳ năng tài tam bất ọt đi cứ việc tệ tương chủ môi năng vọt ở đời rồi bởi mình sẽ dương năng cha bộ bộ hết kỳ ọt môn cha chẳng việc bán trái từ chia pi propet năng không propet kỳ ọt môn năng từ tiết tài quả chẳng trẻ tha nơi bây được khủng bẹp bây giờ tháng kỳ bóng kỳ ọt môn này chẳng còn mà rầm cha phía tràn cứ việc cả tháng có việc ảnh bật từ mình trong này ai kỳ pi bay propet tiện năng có chia propet kỳ này cặp bên đại số bốn rồi có kỳ này đại số bốn năng đái cái hàng ovarian cyst năng còn tại propet năng bị ảnh số bốn cha chẳng vì miền trung một đôi chia cái hàng tha đem một ít đem ít nắng cứ sẩm đáy từ lớp bọc phết kí đại miên xa đã chết cha miên chỉ sọ miên chỉ chẳng miên chỉ thông minh được không nè cha chẳng ấy à kỹ năng đầu bề đại ca hào nắng bị ắt bật từ vừa nhỉ hai bên ai đi tùng hồng thông từ tiệt cha hai bên miên kí bọc phết mũi tiết cái hàng cystadenom cha chưa bọc phết kí đại số bốn đấy việc cá hay tổng hôm việc thóm mình chẳng bạn bom bom sợi mình chuẩn luôn buộc quạt thóm đấy nè miếng tay buộc chẳng gì cha đom năng thóm tới cha sơn tha bả hai nè miếng tay buộc chất cướp khai của miền cha mùi tiết cứ cái hai tha bả pet kí ông đô mê từ dầu gì cứ chia bả pet kí để cả lang đại sa tại cao sẽ ca rồi bắt sợi toa bả ơi nứng vì rốt tới nơi cả lại sến kho ông pi tay rồi bắt bồn rồi co cha mình nơi không sốn cha chẳng biết biết tới khục lại bạn phía trên để biết tới cứ biết tới nơi nâng cặp bình đại sốn rồi có ovary nâng anh cha chẳng bắp thịt kí ở nắng cứ dương ở chúa bàn tay tất nhiên cha phía trên cứ chờ tới kí ở môn thì xem đẹp kí đại sốn sẽ trải cha bằng bồn hay mùi tiệt đấy trong bị chẹt thà hạt ấy nhưng khơi nhờ miên can thì giấy to khnì à rương tháng bị đặc kỳ về máu miền sọ miền chân miền ấy nè chứ bị muôn láng miền bị cha mà làm tham miền cái phơ miền chịu ông bơ chị ấy chứ nghe tam bất một mình thì cha cứ chỉ cao sự ca cứ chỉ cao sự ca đại miền được khôn một phép kỳ nâng tỷ cha chừng ở ai bờ rắm ở bờ sân chỉ bị để dừng rô mưa khơi cụ bẹt bẹt cắt tới bên đất tới khơi tham miền đông một phép nâng chừng ở ai phơi thì chia một phép slow tỷ cha ở con trai lúc sau chậm đợt cha có bọc có bài mình tên hay một phép nâng miền trai nữa จ้าปន្តែสําหรับสตรียืนภิเฉินได้การมีกิ๊ลือได้สบอนนั้นภิเฉินคือกิ๊ออกโมนจ้าๆกิ๊ออกโมนติให้กิ๊ออกโมนนี่คือเวอาจกาดឡើងได้อ้ายๆให้เวก็อาจบัดตลอดตะวินได้ตลอดខ្លួនឯងได้จ้าปន្តែเวถือการตามด้านหรือก็ปนัดมือจูบជាមួយនឹងអ្នកជំនាញពីព្រោះเวอาจតើថាតើกิ๊นั้นเวอาจวิวัฒน์ ទៅជាមហារីឬក៏ទៅជាជំងឺអីធ្ងន់ធ្ងរទៀតដែលអត់ប៉ុន្តែនេះខ្ញុំនៅចង់ដឹងលោកស្រីវិចិត្រដិតដូចលោកស្រីលើកឡើងប្រភេទទី1គីអកមូនអញ្ចឹងវាមិនបង្កជាបញ្ហាឬក៏គ្រោះថ្នាក់អីទេវាជាគីស្លូតអីចឹងណាលោកស្រីចាបងប៉ុន្តែអាផ្សេងទៀតហ្នឹងគិតថាវាអាចនឹងបង្កជាគ្រោះថ្នាក់ឬក៏ជាផលលំបាកធ្ងន់ធ្ងរដែរទេលោកស្រីចាជាទូទៅដោយសារតែវាកាត់ឡើងពេលខ្លះវាអត់តឹងដឹងថាយើងនឹងអត់តឹងដឹងថាយើងមានគីសទេចាមានន័យថាវាមិនចេញសញ្ញាឲ្យហើយការដែលវាបាត់ទៅវិញហ្នឹងក៏វាអាចឯងទៀតអញ្ចឹងករណីពេលណាដែលថាវាអាចធ្វើឲ្យយើងទៅជាមានបញ្ហាហ្នឹងចាអញ្ចឹងនៅពេលដែលមានបញ្ហាហ្នឹងគីសហ្នឹងគឺអាចនៅពេលណាដែលទី1ហ្នឹងគឺមានការបែកគី จ้ะคือนั้นคือเวอาจบ่ายจ้ะจ้ะจังนៅពេលដែលបែកហ្នឹងមានន័យថាវាចាប់ដើមបែកគីហ្នឹងគឺវាមានការហូរឈាមនៅក្នុងពោះរបស់យើងអញ្ចឹងសញ្ញាដែលឲ្យបងប្អូនចាប់អារម្មណ៍ហ្នឹងគឺទី1ហ្នឹងគឺចាប់ដើមមានការចុកពោះចាចាអញ្ចឹងបងប្អូនចាប់ដើមមានការចុកពោះចាប់ដើមមានក្អួតចាចាអញ្ចឹងអាការៈហ្នឹងគឺបងប្អូនត្រូវប្រញាប់មកពេទ្យចាចុកហ្នឹងទៅវាចុកភ្លាមៗអញ្ចឹងណាចាហើយមួយទៀតហ្នឹងគឺនៅពេលដែល គីសហ្នឹងវារមូលចាថកសិនហ្នឹងគឺមានន័យថាវាចាប់ដើមរមូលដល់ពេលវារមូលទៅមានន័យថាសរសៃឈាមដែលវាចាប់ដើមទៅញឹមគីសហ្នឹងគឺវាទៅអត់រួចបានចាដល់ពេលវាទៅអត់រួចបានវាធ្វើឲ្យគីសហ្នឹងចាប់ដើមអាចថាមានការខូចខាតអញ្ចឹងណាហើយណាមួយទៀតហ្នឹងវាមានអាសរសៃដែលបញ្ជីឲ្យដឹងក្តៅដឹងត្រជាក់ដឹងឈឺហ្នឹងគេហៅ nerve ហ្នឹងចាអញ្ចឹងអាពេលដែលរមូលហ្នឹងគឺវាក៏វាចេញសញ្ញាឲ្យយើងហ្នឹង
cái hai tha chư đây chả chọc không bù ấy khăng chẳng mạo chả chẳng nơi pê đại bom pa ôn đăng thạch luôn ai miền kí bom pa ôn mẹ cả đã chọc bù khăng chả hai miền cổ út chả hai nó môi tiếc cứ xin nhà này quân cả đài chả bê khăng tới bên miền infection đây còn ta về mình sơ sơ bộ thì sơ bộ chính kế chuẩn tập bái hai chục mùi nâng rồi mùi chả chẳng pa bị bạc bảo vệ sầm khăn nó cứ tệ tưng nâng bành hà bị bay nâng ảnh chả môi tiếc xua thà ta vì bằng co ai tới chiếm hà rịch đại được tí chả chẳng nhung xong bị chẹt cả này ní cứ tệ tưng chục mùi nâng bịa thà kí đại sơ bộ cứ bằng co hà này phải ai tới chiếm hà rịch nâng cứ tách tuôi bầm phật chả cứ tách tuôi bầm phật ai từ khu bếp phở bịa kí bông ôn sờ bãi chợ tới bởi khu bếp phở bịa tháng mưa tới sáng sài đông nâng đôi chiếc đông sài chứ đôi có đông ấy để mưa tới mình sờ lỗ sao hình ứng bàn bông ôn thời ca minh ca bà rộm lúc sau đây bị chậm đợt mình đi được là thà kí năng việc bãi việc vừa ở hồ chiếm từ khăn ông bùa chẳng anh nắng dương ăn miên vì thịt chia ba lại tê được mua dạng mày. Ồ cha bông, cái nào miên bay được còn miên rồi mua đại khát cứ cái thưa ca việc cắt lại bông. Cha, cái thời thưa ca việc cắt bằng toàn. Cắt kỹ năng chạy. Cha, cứ cái thời ca chia ba để cắt bao bùa dương nữa. Được gọi việc cắt nữa, cha việc cắt hay cái cắt vô à kỹ năng chính. Cha liên sầm ăn bùa năng từ hay bữa sinh chỉ bị lùm bùa cái thời cắt bị chân được khné. Hay cái nỉ mà cha cứ cái thời liên sầm ăn thấy. Để bật buồn màu bình tới dân phía mà tạm dạng vậy tới cứ nơi bên này để dừng rô khơi tham miên miên cá bái rồi có lùm bùa nâng cứ thử thử cá về cắt chà tôi mà vinh bởi xanh chỉ kỹ năng bộ phết kỹ năng tội đá chà kỹ năng tội chá bông vì miên cá bái đá bằng tái bái nơi không cầm rật mũi đại khúc bè tha thật nơi không cá tạm đán chà chân miên nhạc khá nâng cứ có xâm náng cứ bái mến bằng tái mình bán bái đó tha bản toàn thời tập về bản toàn ấy thì cứ ai thầm tạm đàn tới chẳng cả bài những vi tùm hôm vi tối chả vi ở bàn bằng co ấy cụ thân tới chẳng cụ bẹt còn tập tạm đàn hay chặt thân nam bẩm bạch chư cả lòng pe đại sự mẹ bẹt nâng tới khởi thanh này khá nâng co rồi khuôn mình đòi về cắt đây chả chẳng vi pe khá tập tạm bộ phê tùm hôm này kì đại bái chay nâng mùi tiết tập tạm sự phịch toàn bản này chừng ngừ chả còn lò máu, sốp hiệp này ri tiếng lái quạt lược lang tha, miền kỳ đại sốp bôn miền ấy nước đô tra tài sốt tray nước quạt miền khổ xa hời, bàn miền, chả bờ sân trên nơi liễu cứ mình ai miền tề, hay tiếng trong trăng đằng trăng ngon mình tên thật ta, sốp mềm nẹt đài nơi liễu nước áo ca này ca miền kỳ, lược đại sốp bôn nước mình miền tề rư môi còn miền đài chả, chả bông sốp nuối này cứ lò mình tên bông, đòi xa ta miền ca vô cho lắm tràn nè cha miền ca vô cho lắm tràn nhưng từ đằng ta nếp na đài sệt ray quạt miền cù sa cù quạt miền ở cả miền tây bùa cứ quạt miền cồn cha chẳng nếp na đài quạt miền ở cả miền tây bùa bị mật đón từ mật đón cứ chưa được dẹp bế đài gặp bên đài sơ bồn nưng cứ việc cái hai tha ban sầm rạ khá ha bông, chà ban sầm rạ khá, nhưng cái khơi tha sầm rạ sệt ray đại quạt miên tây búa, chà bà cái thiệp tên năng sệt ray đại mình thọp miên tây búa, rồi còn mình thọp miên cù sa nắng, cái khơi tha mà hai đi gặp bên đại bốn, rồi còn cancer nơi lơ ovary nắng, cứ khơi tha cấp búa. Nè đây nơi liêu nè đây mình miên khổ xa nè đây mình miên tịch bùa nó cứ ăn đi cha cứ ăn miên ở ta có bùa chiên kì nè đây đây miên miên cồn miên tịch bùa nó bình cha chẳng nè đây nơi liêu mình men tham mình miên kỹ tây sông của miên cai cho lòng kỹ năng bị ăn cai miên cướp bê đại sa tai được nhung dễ chẳng cứ kỹ ốc môn cứ bị cạn lang tam là vậy kể hai tha tu niệm tụng môn nó không khốn biệt thôi cả nhưng chẳng bên nào mới đã biệt thôi cả chẳng biết chấp làm bằng rít tụng hôm rồi bạc biển nắng bên nắng bên đại cầu mới tới khơi anh tha ok anh nắng biệt rít thôm ấy chưa bộc hết kia đại sư bồ đề chẳng tới cha ở con lúc này bị chậm đợt cha đi chơi chung ngõ đại niên chung chung ngõ du hái hay anh là nắng bàn tụng lưu tụng đi nữa ngày đi chung miệt xua lúc này bị chậm đợt chẳng bên này tha mình men sợi dây đại quạt toàn miền cù sa nắng kịch phật bị ca mình miền kỳ đại sư ông cha ở đây cứ quạt thời ta cứ quạt thời ta tổ tua ca bình đợt check up sức khỏe, ruột sợi,
môi chân mà đong đôi kê được anh còn tay đặc biệt này ca check up những việc xem kia copy nhà mình khổ xa chân tay còn tay kia mình trao tê rương ấy câu nơi nừng sbon ấy câu mờ đầy sbon nừng cha ạ còn lúc sợi bị chậm đợt là lần này xong chua prey mật dương mà rục sân cứ ôn sợi sợi là nó khang khát cả đá chỉ miệng xua sợi là ôn cha chậm đẹp xua bong hay nhưng chậm đẹp xua học bóng phép nó xong chậm đẹp xua cha nhà này chạy sđai nha nè bông cha. Cha bông. Bông hay cho nhóm trong cua ta chạy. Vé mặt háng ạ nên câu nọt bông. Cha. Bông vé okay. Mặt háng. Chẳng xùm nua xua tha vé cắt chanh mặt háng ha. Chẳng bởi nơi mặt háng tiện nó ta ạ nên câu nọt nó. Cha. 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 Cha anh chẳng miên xùm nua ý tiết. Mình nhập tất toàn được thiên là bó xe hay mấy nhóm trong người. Xong ta lọt khôi mà tích. Bông vật trái nơi lưu đôi chì của nhóm ơi ạ tra này ca. Tí lại bốn cứ đi thăm miền trò này tí cái chăng á bọn. Chà, chà bọn chà. Hay môi bên tiết ở bờ dương miền vị thi ca phía ấy có ổ tầm rạp. Mình thấy nè nè lưu rư nè miền cửa xa hay khánh lô thà. Nè phương chạy môi bị bày buôn ở vị thi ca phía vị thi tục ca phía chăng á bọn. Chà, chà, chà. Nằm trong xua chăng á. Hay ơi nhóm trong xua tha bà tổ xí hóa tha bà nhóm nơ lưu chứ nhóm bà ta khoai khoa bì hưởng ấy ớt năng ấy tay. Chà chà. Còn ha bà dân khi bà nhô lò bàn chó nó cứ bà xa ở chiếng ớt vô lầy. Trầm trầm trầm. Đôi tha bà nhóm nó sọc sốc áo nhóm ta thót tập bình đất ấy cứ nó sọc có phiếp nhóm thòm bà đà. Ốc nên thử bánh hà ấy chấm lưu tổ bạc ông ca từ thót tập bình đất ấy chấm nó. Chà chà. Bà sọc có phiếp nhóm thòm bà đà chấm dân cua thật kết cua khoa khoai hưởng năng ớt. Chà chà. អរគុណបងអរគុណអរគុណសិលាចាអូខេសិលាមានសំណួរសំណួរច្រើនចាសំណួរគាត់ហ្នឹងសរុបទៅហ្នឹងគឺ4សំណួរចាហើយជាសំណួរល្អដោយសារភាកច្រើនក៏គាត់បងប្អូនស្ត្រីដែលគាត់អញ្ជើញមកពិនិត្យសុខភាពហ្នឹងគឺគាត់ក៏មានសំណួរដូចគ្នាចឹងដែរចាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមឆ្លើយសំណួរទី1ដែលបងប្អូនស្រីសួរថាតើនៅពេលដែរបងអូនចដូនមួយគាត់នៅលាវទេប៉ុន្តែបាយជារមមើលឃើញថាមានគិសចាមានគិសដៃស្បូនមួយខាងដល់ទៅ3គីឡូឥឡូវហ្នឹងធ្វើការវះកាត់ចាញ់ហើយដោយសារតែអាការៈហ្នឹងគឺវាឲ្យចុកពោះចាអញ្ចឹងវះកាត់ចាញ់ហើយថាតើគាត់ហ្នឹងអាចមានកូនដែរឬទេចាអញ្ចឹងចង់បញ្ជាក់ថាគិសសំទោសកពេញដៃស្បូនឬក៏អូវារីរបស់យើងហ្នឹងគឺវាមានឆ្វេងមានស្ដាំអញ្ចឹងបើកាលណាវាធ្វើការកាត់ចេញមួយខាងហើយគឺវានៅសល់មួយខាងទៀតចាមួយខាងហ្នឹងបើសិនជាវាមានបញ្ហាអីទេអញ្ចឹងគឺវានៅតែអាចមានឱកាសមានកូនអីធម្មតាដោយសារវាមានទួលនីតិសម្រាប់បញ្ចេញអុកម៉ូនក៏ដូចជាបង្កើតមេជីវិតស្ត្រីដែលអាចថាអាចមានកូនបានអញ្ចឹងអត់ឲ្យគាត់បារម្ភទេអញ្ចឹងគាត់ត្រូវតែតាមដានរយៈពេល6ខែទៅ1ឆ្នាំម្ដងចាឲ្យបានទៀងទាត់ដើម្បីមើលអាមួយខាងដែលនៅសល់ហ្នឹងចាពីព្រោះបើសិនជាគេប្រៀបធៀបស្ត្រីដែលមិនធ្លាប់មានគេធៀបទៅនឹងស្ត្រីដែលធ្លាប់មានគេដៃស្បូនគេឃើញថាអ្នកដែលធ្លាប់មានគេដៃស្បូនហ្នឹងអាចកើតឡើងជាថ្មីម្ដងទៀតអូចាចាអញ្ចឹងគាត់មិនមែនថាកាត់ហើយឈប់មើលអីទេព្រោះគាត់នៅសល់មួយខាងទៀតដែរអញ្ចឹងគាត់ត្រូវតាមដានកន្លះឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំចាយូរបំផុតក៏មួយឆ្នាំដែរត្រូវថតឡើងវិញចាទី2សួរថាតើបើគាត់នៅលាវអញ្ចឹងអត្រានៃការកើតគិសនឹងវាខ្ពស់អត់ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាពាក្យថានៅលាវហើយអាចកើតគិសនឹងអត្រាខ្ពស់នឹងលុះត្រាតែយើងនៅលាវរហូតដល់ចាស់តែម្ដងយើងមិនមានគ្រួសារមិនមានកូនណារហូតដល់អាយុ50 60អីចឹងទៅអញ្ចឹងបើអូននៅលាវឥឡូវនេះអាយុទៅតាម20ជាង30អីទេអត់ទាន់គិតថានឹងមានអត្រាខ្ពស់ក្នុងការកើតអីទេគ្រាន់តែថាប្រភេទគិសហ្នឹងគឺវាកើតអត់បានរើសមុខថាយើងនៅលាវឬក៏មានគ្រួសារទេចាតែវាត្រូវកើតគឺវាកើតវាអាចកើតហើយវាអាចបន្តនៅជាមួយយើងក៏វាអាចបាត់នៅក្នុងពេលណាមួយនឹងដែរចាចាមួយទៀតសូមបញ្ជាក់កន្លែងនេះដែរអញ្ចឹងអ្នកដែលនៅលាវ
cứ đặt khát cứ trời tại thưa ca bình thường sọc phiệp bảy trăm đôi khi nhiều cha mà năm thời tại cô buông mưa mà đòn mình trăm bách đo chư miền là ca rãi tệ cha chẳng bờ bông bồn trời ấp thư ấp thơ tuổi sắc có thời tại bờ bình thường mở thơ ta bồn dương nước là ọ ọt bờ phết bồn chứ bọt mà mộc mà cày ọt dương miền đông sạch bồn đại rồi tí ta gặp bên đại bồn dương song khang nước miền kia rồi gặp miền đông ấy đại ọt cha cha cầm trăm bách to tại miền bảy nhà mà năm mưa mà đòn ấp khâu tế tuôn nước liều cả đàn cha mùi tiết xưa thà ta vì miền vịt thì ấy sầm đẹp ca pia bờ phết khi đại bồn nước đại ọt cha đại xa tại bờ phết khi đại bồn nước vì ọt miền mùi là hai tẹt tông chỉ mùi chân ấy ha tẹt tông chỉ mùi nước ca ruộng nơi bảy trăm ngày chẳng ca pia còn mình miền ấy chỉ bắt lo đá cài tại ẩm pi tim muối bớt sân chỉ bong ôn miền là tập hiếp rồi có trời tái cha cứ trời tái thưa ca bình sốc phiêu bảy trăm chín năm nương anh tỷ pí cứ trời tái từ chùa bẹt nơi pê đã bong ôn chả bong ôn sợi trái chả đào miền đời cha đời phai khâu bị thua mà đà nó là dẹp pê chả bị bay khai lang tự ấy nó cứ thở từ chùa bẹt này làm bảy bẹt bình đất mới thay dương nương miền kỳ đại ọt cha chẳng vị thi ca pí cứ miền từ pí thôm nương tí ការពិនិត្យសុខភាពប្រុសស្ត្រីជាក់ស្ដែងទៅមិនជាថ្លៃទេបងចាំមិនជាថ្លៃទេហើយទលំទលាយបងប្អូនលើអាចរកកន្លែងពិនិត្យបានច្រើនណាចាពីព្រោះការពិនិត្យបើសិនជាយើងនៅលាវវិញគេពិនិត្យតែអេកូអញ្ចឹងកន្លែងណាដែលអាចធ្វើអេកូបងប្អូនអាចជឿជាក់បានហ្នឹងគឺអាចទៅរកអញ្ចឹងបើនិយាយពីតម្លៃវិញគឺមិនថ្លៃមិនដល់ថ្នាក់បងប្អូនមិនអាចបង់បានហ្នឹងទេខ្ញុំជឿអញ្ចឹងចាហើយបើសិនជាមានលទ្ធភាពទៀតអញ្ជើញមកទី8អស់គិតទៅមិនខ្វះទេចាគឺយើងមានជាកញ្ចប់សម្រាប់បងប្អូនស្ត្រីតាំងពីក្មេងរហូតដល់ចាស់តែម្ដងចាមានគ្រប់ប្រភេទតាំងពីនៅលាវតាំងពីមានគ្រួសារហើយតាំងពីមានផ្ទៃពោះក៏ដូចជាខាងរោគស្ត្រីផ្សេងចារឿងកាមរោគរឿងជំងឺឆ្លងចានឹងរឿងតាក់ទងជាមួយនឹងរមមើលថាតើតាក់ទងមួយមហារីកដោះមហាដិតរីកដៃស្បូនមហារីកសត្វបដូវឬក៏មហារីកស្បូនអីហ្នឹងគឺថាមើលជូនមួយកំភ្លេតែម្ដងចាចាចាប្រព័ន្ធនឹងសុខភាពស្ត្រីខ្ញុំមានសំណួរមួយចាខ្ញុំមានកូនស្រី2នាក់មួយ2ឆ្នាំកន្លះមួយទៀតគាត់6ឆ្នាំកន្លះចាសម្រាប់តកតងជាមួយនឹងសុខភាពស្ត្រីអញ្ចឹងនឹងគាត់ជាកុមារីអញ្ចឹងណាចាតើអ្វីខ្លះដែលខ្ញុំអាចគួរតែធ្វើសម្រាប់ពួកគាត់ដើម្បីយើងចិត្តដល់ការពីមុនអញ្ចឹងណាគ្រូចាហើយនឹងមួយទៀតតាក់ទងខ្ញុំផ្ទាល់ខ្ញុំមានកូន3នាក់ហើយហើយឥឡូវនេះខ្ញុំអាយុប្រហែលខ្ញុំ35 36ដែរហើយតាខ្ញុំគួរតែធ្វើយ៉ាងម៉េចដែរសម្រាប់ការពៀតាក់ទងនឹងសុខភាពស្ត្រីបងហើយនឹងអ្នកគ្រូចាខ្ញុំមានចំណល់តែប៉ុណ្ណឹងនេះគ្រូចាអរគុណអរគុណច្រើនបងអរគុណចាអរគុណចាសំណួរបងខ្លីតែខ្លំល្អចាអរគុណចាអរគុណសំភ័រអូនជម្រាបលាណាចាជម្រាបលាគាត់ចាអរគុណចាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបកស្រាយនៅសំណួរទី1ដោយសារបងសួរថាតើបងមានកូនស្រីដែលនៅតូចតូចចានៅជាកុមារីនៅឡើយហ្នឹងថាតើគួរធ្វើអីខ្លះដើម្បីការពារឲ្យបានមុនចាជាទូទៅក្មេងស្រីអ្វីដែលយើងអាចធ្វើបានហ្នឹងគឺការចាក់វ៉ាក់សាំងចាអញ្ចឹងការចាក់វ៉ាក់សាំងគឺជារឿងសំខាន់អញ្ចឹងចាក់វ៉ាក់សាំងទូទៅដូចក្មេងដតីទៀតអញ្ចឹងចាអញ្ចឹងគ្រាន់តែថាគេមានអាយុចាគេមានអាយុនឹងត្រូវចាក់អីអ្វីដែលសំខាន់សម្រាប់វ៉ាក់សាំងសម្រាប់គាត់នឹងគឺតាក់ទងជាមួយនឹងវ៉ាក់សាំងមួយចំនួនដែលយើងត្រូវតការពារធ្វើមិនឲ្យបានមុនពេលដែលគាត់មានផ្ទៃពោះពីព្រោះជំងឺមួយចំនួននោះបើសិនជាវាកើតកន្លងពេលមានផ្ទៃពោះគឺវាអាចមានបញ្ហាភាពមិនប្រក្រតីទៅដល់ទារកនៅក្នុងផ្ទៃអញ្ចឹងការចាក់វ៉ាក់សាំងសម្រាប់ក្មេងគឺសំខាន់ដូចជាគេហៅប្រភេទ MMR ចាប្រភេទវ៉ាក់សាំង MMR ក៏ជ្រើស្អូចចាសឡូតែនហ្នឹងគឺត្រូវចាក់ហ្នឹងឲ្យបានគ្រប់ចំនួនចាទី2គឺតាក់ទងជាមួយនឹងគេហៅថាអត់ស្វាយចាជំងឺអត់ស្វាយក៏ជាជំងឺបញ្ញាដែលថាគេអត់ឲ្យកើតមាននៅក្នុងកន្លងពោះធំទេចានឹងភាពមានភាពមិនប្រក្រតីអញ្ចឹងគេត្រូវការឲ្យគាត់នឹងចាក់វ៉ាក់សាំងការពារឲ្យចាអាចចាក់នឹងអាយុប្រមាណអញ្ចឹងគឺអាចជួបគ្រូពេទ្យខាងកូនក្មេងបន្ថែមទៀតចាមួយទៀតគឺតាក់ទងជាមួយនឹងវ៉ាក់សាំងតេតាណូសផងដែរចាអញ្ចឹងគឺត្រូវតែចាក់ឲ្យគ្រប់តាក់ទងជាមួយវ៉ាក់សាំងដល់ពេលគាត់អាយុចាប់ផ្ដើមពី9ដល់14ឆ្នាំគឺជាវ័យមួយដែលត្រូវការចាក់វ៉ាក់សាំងម្យ៉ាងគេហៅថាចាក់វ៉ាក់សាំងការពារមហារីកមាត់ស្បូនចា
cha chăng bên nơi làm việc vẫn khang CDC ban làm việc những cứ kê chờn từ chạm áo nơi không để dụ chạm pi đập môi từ đập pi tại chạm pi bùn buồn năm láng có ai chạm bàn đây cha mình rìa ráng đấy tại còn thà tu lệ để kê khơi trà nó cứ ở dụ bùn buồn đập môi từ đập pi năm cứ kê chạm làm chạm cha chăng tập hết HPV cha vạ sang ca pi tập hết meruk HPV nữa cha cứ thở chạm ai không nên cha hai mũi tiện nó cứ đại sao là con bong sấy ở dụ nơi không ai đây tâm từ pi chín năm cả là của mũi chín năm cả là mình miên cả ai tạm đàn tràn đây cha vận tải đập pe quạt ở dụ cha bị đập chín năm lá bong sấy từ tạm đàn tẹt tường chùa mùi nâng ca cà ri rụt lo này rụt riêng ưu tiên họ đôi chỉ cập bình đọc bỏ quạt cha đôi chỉ tẹt tường chùa mùi nâng rớt đời cha ta còn miên rớt đời hào rớt nơi chăng cha mũi tiện nó cứ ca ao prom từ đó con sấy cha chăng bong sấy từ chập đàn này dây âm pi cha vận tải một tuần dây là lấy tới đời xa nơi con nơi mình cha at least vậy tới giảng hạnh nó có cho thân ti bổ mũi tìm pa lấy đai cha cứ chập đàn dây âm pi kể hai thà bắt đập một tổ bụi bỏ để đi dương miền ấy kha hai ca pia khuôn giảng mạch cha การเปียครูนจะใช่ทางเดชานสกปรกเตะเติงชุมวยนึงสกปรกสตรายนึงอย่างไม่คลาเมียนเพียบใจดอนน้ำมุ้งเยื่อเธอเยื่อดอนการรวมเพศได้จะปีโปรขมิ้นใช้ในปีเด็กกว่าเมียนเดินเตยก็กว่าอ่านยังเมียนใจดอนจะใจดอนเมียนได้กูรวมเพศหรือกูเมียนการจำลูกก็กว่าอ่านเมียนเก่าเนี่ยจังกะไรนั่นก็ยังชิมได้ปกนั่งเธอการประยุลแผลเก่าในบ้านดังได้ถ้าเธอการเปียครูนอย่างไม่ปีอ่อนนั่งจะก็เทอมัดกับออยเมียนติดปัวเทอมัดกับออยเมียนการฉลองโรคในการรวมเพศมันบานปราศรามนาใหม่จังเตยจังจนอ่อนนี่คือบองสไลอาเทอร์บ้านในการเปียตุกชิมุนจะตีปีบองสไลสุธาตาโดยบองไซอายุประมาณจะคุ้งซามแผลซามประมวยสำราโกนใบเนี่ยให้ตาคูเทวอย่างไม่แตะเติงจมวยนึงการเปียหรือการตามด้านสำหรับรุกสไตรนึงจะสกปรกนึงจากบองไซอาจะตัวเสวาตามด้านจีเรื่องรอชน้ำจะแตะเติงจมวยนึงรุกสไตรนึงจังเกสัมได้ในเรื่องการตามด้านในเรื่องบุญในเรื่องทวีให้จมวยนึงในเรื่องดอกจ้าจังในเรื่องดอกคือการบองฝึกการสติปเด็กครูนั้นมาคายมาดองจ้าการสติปนั่นคือมาดองช่วยมาดองน้ำสติปเอากรุบชุ่งโดยตนเดียวกันจังจ้าปีช่วยตัดน้ำปีจับดามปีเมาโซนทางเลื้อมาจะเฮียงเมามาจะเฮียงเตียนจังชุ่มไปหรอบัดซึ่งจะบองสติปเตอร์เมียดดมน้ำมุ้ยแต่บองจับรับบองเถิดตะเอโกพลิมจ้ามุ้ยเตียนในเรื่องสบูนหรือก่อนในเลือดฟีจ้าคือบองใสอาจับรำแต่เติมมวยวัดเด้ออาเกิดกูอัมพีกาไปเยือกนะจ้าให้หนุ่มมวยเตี้ยนั่นคือเถิดเถื่อการตามดานปนัดสกปรกมันได้การเมาแปะนั่นคือเกินหนุ่มเย็นจีกาปนัดหมดสบุญจ้าตึงจีกันจบเกี่ยห์บองตึงจีกันจบกับบ้านหรือก่อนเต้คือเกินหนุ่มปนัดเกี่ยห์เบียโยกาวสิกาเตมือถ้าตามเย็นกาวสิกามหาฤทธิ์ปลายปลัวได้หรือตีอันนั้นจึงอาจฝึกบานจะเรียงรอนชั่นนำจะบัตรสัญญาบองใส่เบียดทำกาวสิกาบัตรสัญญาบองใส่เบียดกาวสิกาให้เมื่อเราหดดาธาเราเมื่อมีนมีโรค HPV หรือก็มีโรคได้อาจบังโกไอมาฮาริมัสบูนังบองใส่อาจฝึกพร้อมขึ้นครองเปิดมุ้ยจึงก่อการตายละอ๋อจะมุ้ยเตี้ยคือเตยฝึกการเอโก้จะคือเตยฝึกการเอโก้เราเมื่อตาตามมีนคิดไอสบูนมีนปัญหาดมไอสบูนหรือก็มีนปัญหาสบูนสตัวปัดเลยกระปลายปลัวมันละอ๋อหรือก็สตางหรือกระหรือก็มุ้ยเตี้ยมีนดมสบูนได้หรืออัดจังเตยจ้ะจังการตามดันสกปรกเชียงรอดชั้นน้ำคือสำคัญจ้ะสำคัญให้เตะเติ้งจมูกหนุ่มวะสร้างต่างอ้อได้เรียบรอบสมัยถ้าขมิ้นใส่เดือดจั่นบ่บองใส่อายุปนังอัตวันมีจั่นหามวยแต่ก็บองเลยอาจจับบานจ้ะคืออาจจับบานอ๋อคนลูกใส่พิจารณ์เดือดจ้าและในสมจูบใส่ลาจิตไม่มาลองเตี้ยจมีบสัวอ้นจ้ะจ้าจมีบสัวพองได้อัลโหลไซลาบองจ่าฉันสมองดองเตี้ยบองจ่าเจย์ออนเจย์บองเย็บตั้งน้ำตาลบานเลยไงจำนั่นคือเรียงรัวสัปดาห์มองก็ตาคาในนั้นไอดอลยังใหม่จ้าแต่ยังไม่ชอบมวยเจ็บบองจ่ายังชอบออกจ่ายตุ๊กเอ้ยมันตีเป็ดออกคิดก็ไปคือไอกระเตงสตรายบองจ่าเอ้ยงั้นจังตัวท้ายจะบ่ยังเรียบกาฮายูเป็นก้อนตามกี่เป็ดออกเห็ดก็ต้องกอดตาจุยบานออกหรอ
Nâng chùm niên chui ở miền côn mà nè. Chà, lực môn nút ở lục xoay vị chạm đất ai mình ly thuộm chơi nhờ bọ xoay mà đo ngay. Là nâng chùm nghiệp xua mà bọc tờ tròn bị chân đá vinh mà đo. Chà, ấy ta, miền xong đuôi ấy bật to tiết ơn. Quạt ca hơi ở 4 năm chia ngày hay ở miền côn hay tờ bình ạc cư kháng pháo. Với tha dương khoa mê chỉ vật đây chẳng phải ở đó cầm đặt vì ấy chẳng là bỏ chà chà hay chá hay ta khang tí bè quạt à chùi mên thăm rồi mên vị thi nha chùi bàn ọt mà chà chà ta bần nâng ngay đó chà chẳng ta mà quạt mà kẻ bọn chà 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 xong chú bây mật dương mà rụt tiết sân kháng bà bọn xôn đập bì chà thằng ngày đi bây mật chẳng chà chú miệp xua chà xôn chú miệp xua chà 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 xong chơi anh bằng phớ nhông chăng xua tầm bảo mát đi chà để nhông chăng xua tha để kịch hạ kịch sạch bồn tắc kịch hạ kịch đáy sạch bồn kịch đáy sạch bồn chà kịch hạ miên kịch sạch hay miên kịch đáy sạch bồn mông chào gỡ ngân hàng hai tay của miên để kịch sạch hay bài gì tại chỗ nó là miền tiền tiền cho nên bạn mạch bạn kia tha bờ miền tạc kia đó hai đây còn miền đọc kia sbôn tiền nó cha cha kia tha bờ miền tiền tạc ấy cứ thời tập miền tiền tạc ô tô mà tích thời tập miền kia đại sbôn chăng nó cha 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 hay mạch bạn chăng ở côn bằng pờ tập bạn đang ấy bằng nó cha cha đi bằng cha xong chơi nó sẽ bị chậm đợt lại tóm cha bong sầm nu bọn sài sài lá cha cọt trong xu tiện tương mùi bị bắt miền cồn cha cọt thà điệp ca bạn buồn chín nám mây cha toàn miền cồn tê hay từ bản đất tới khơi thác khang bờ rò nắng cứ ở miền mì chỉ vật cột cò này chẳng khang ọt khít nắng chui bàn đại ọt cha chẳng nhôm sôm ở chlao ấy cứ mình tì pet ọt khít cứ miền sài vàng thông ca bị cua cha bị nứt khang phần này bị bắt ọt cồn chẳng bọn anh chơi tập bán dương nương thưa ca bị nứt sài chiều xa chỉ thưa mấy thật ta mùa là hai nắng biết tẹt tương chùm mùi nương khang nề rí được cả khang bờ rò bữa sân gì tẹt tương chùm mùi nương khang bờ rò mén cứ dương miền thanh nam sầm đập chân chún đại bọn ai thà tình nư tina có bán đầm bay ao bàn thanh nam giờ tập prà prà không ca chui mì chỉ bật nương cha chẳng ca rô rô mùa là hai cứ việc sầm khăn pru bị bắt này ca miền cồn vì complicated á cha vì xăm nhám vì tràn mùi hại với anh miền tràn cha chẳng cà rốt rơm mùi hại nó cứ chỉ đường tầm khăn một cái bữa sân chỉ đăng tha khoa mê chỉ vật bờ rò nắng nhưng cái tham mình men chỉ cà lủng bả tới pro dương ở lỡ platform all all tràn hay sao tại miền cà tự tu school bị khang có xuống cha ok chẳng anh chơi tới một tí pet orchid bàn cha tại tiện những nhóm nâng chấm nghiệp lấy tu sắp đầm bay xảy là chấm nghiệp tập bóng bóng hay tập đẹp tập nông tập can mà tìm bẹt ọc hít có bệnh chả chả mùi tiết bóng tha hạt ấy bàn chỉ miền kỳ đó hay thời tầm miền kỳ đáy sạch bồn rưu còn miền kỳ đáy sạch bồn hết thời tầm miền kỳ đó chả chả chẳng vậy tới đời xa ta bập hết kỳ bì nắng cứ viết tệ thường chung mùi nông ốc môn đọc bỏ nề rì chả chẳng nơi bê na đài nếu bên na đại miên khi đại số bốn miên này thà ọc môn nơi rì bỏ dương nữa có biết thưa cả tràn đại nếu bên na đại miên khi nửa lượt đó vì mình dễ tới bịa thà khi nửa lượt đó mình miên mua là hai đấy cho bao lâu tệ tương cho mùi nâng ni tê cha mình tệ tương cho mùi nâng cả tạp xem được ấy cho biết khá việc cả là được nhưng bị chậm bị từ bốn chẳng ạ bịa thật khi mà mạnh nắng cứ vì mình miên mua là hại đấy thế vì mình miên mua là hại đấy chứ bạn lo tới còn tại cái kết tham vì miên cái hai ta risk factor nữa cha cả tạp và chôm luôn mà chuẩn luôn cha là bên nào để dùng thuở ấy muối thuở ấy vì làng ốc môn để chẳng ta chẳng sử dụng màu vĩnh cứ tâm bất tử mình men đặt khát đấy cha mình men đặt khát khi ông miên kỳ ở đó cứ khi ông thở từ miên kỳ đại số bốn cha khi ông miên kỳ đại số bốn đặt khát thở từ miên kỳ đó với ở tì còn là tha cái sự kiện khởi tha nè đại miên kỳ cứ đại số bốn cứ cái trời tạo dương rồi mưa kỳ đó nè đại miên kỳ đó cứ trời ta rồi mưa nơi bảy hà nơi đại số bốn cha đại sao bộc hết bộc hết kỳ ở nắng cứ chiều bộc hết đại tệ tướng chung mùi đường ốc môn trường đại cha chẳng cứ thở ta cứ thở tại thưa ca sắc sa sài chịu chịu bị say nó cứ tạm bất tới
vậy được còn bỏ khăn cứ Mahari tê cha cha cả nam miền Mahari nơi đằng đo rồi còn Mahari nơi cặp bên đây số bốn cứ cái thời từ rồi mười bắt thay một tí đấy cha cha ở con nước sài vị chậm đất chả pe về dương cỏ chết ở đại hay hay sầm nô rồi bỏ bảy mật dương cỏ chải tọp ruồi hay nái thôi nhé chấm ngấl pe đầm miền chấm ngấl chấm máu miền sầm nô xua máu nước sài vị chậm đất chải tọp chẳng bọc bài mình tên hay bảy mật cỏ chấm ngấl đại chấm miệp tới sài là đại thả sầm miệp sầm nô rồi bỏ ôn tẹt tôn nằng cả miền cồn này nắng mình ទី 8 អខិតកោពេជ្រគឺយើងមានកញ្ចប់ផ្ដល់ជូនទៅលើផ្នែកសេវាហ្នឹងហើយប្អូនអាចទូរស័ព្ទទៅលេខ 012 2965 ចារឺក៏0869 95 028អញ្ចឹងខាងមន្ទីរពេទ្យអខិតកោពេជ្រនឹងផ្ដល់ជាព័ត៌មានជូនទៅប្អូនហើយសម្រាប់ការណាត់ជួបជាមួយវិជ្ជបណ្ឌិតជំនាញចានៅក្នុងពេលហ្នឹងតែម្ដងអញ្ចឹងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងទៅលេខ 012 2965 0  9 999 528ចា យើង នៅ សល់ ពេល 2 នាទី ទៀត លោក ស្រី វិជ្ជ បណ្ឌិត នេះ ខ្ញុំ ចង់ ដឹង អំពី មូល ហេតុ ថា តើ មាន មូល ហេតុ អី ដែល បណ្ដាល ឲ្យ មាន គិស ដៃ សបុន ស្ត្រី ឬ ក៏ វិ សុក សុក វិ កើត ឡើង តែ ម្ដង ឬ មួយ យ៉ាង ម៉េច នឹង សំណួរ ទី 1 ទី 2 ខ្ញុំ ចង់ ដឹង អំពី រោគ សញ្ញា ថា តើ នៅ ពេល ដែល មាន គិស ដៃ សបុន នឹង miền ruột sinh nhà chẳng mạch là cha xong chơi cha cha chẳng bong tẹt tông cho mũi nó mù là hai chẳng dương tập lọp tập khỏi tịt bình tiệt đấy tẹt tông mũi mù là hai nó cứ bị ọt miền ấy ở vị trí bài loa tì kê quan ta sáng kê khơi tha nơi bên nào để quạt miền cả ta bà chôm cha cả ta bà chôm đôi chỉ quạt miền ca praprathnam sầm đẹp chui ao miền mê chỉ vật cha kê hai fertility drug nữa cana cọt phở phe tham năng tới không cùng nó có trong ban côn chả chẳng cọt phở phe bụi năng tới chẳng về ai thưa áo ấy ốc môn nước thưa ca chởn cana ốc môn thưa ca chởn khang khang sợi nước cứ về ai thưa áo ấy miền kỳ đại sư bồ này thì pí cứ tẹt tơ cho môi năng cọ lóng pí miếng tẩy bùa chả chẳng cọ lóng pí miếng tẩy bùa năng có ai thưa ở dương rô mưa khơi miền kỳ đại chả thì mấy cứ tẹt tơ cho môi năng bò bọt cứ có thọ miền bò bọt kỳ đại sư bồn chẳng cần ai quạt thọ miên bảo quạt kỳ đại sư bồn cứ quạt ai phải chôm đồng miên kỳ đại sư bồn tiệt đấy cha anh mùa tiệt nó cứ tẹt tơng chừng mùi nó cái hai tha chừng ư endometriosis nó cứ bộc hết chừng ư mày giáng cứ cao sự cao sự to bắt đầu nó vì từ ruột nơi copy sư bồn thọ đám cứ vì nơi không sự to bắt đầu này sư bồn ở bề vì từ tăng nó cả lại sến cha chẳng có việc ai thưa anh ai cả cái đại sư bồn đại sao bộc hết cái ông đô mít đại sư nâng đại cha chẳng cả ta bà chôm bay buôn nâng anh đại cái cả ta nè nâng anh nâng miền chừng cái đại sư bồn ta bờ mu là hạt đấy bật bạc cọt mỏng thời tất cả đúng cứ bị ăn miền thì cha chẳng suy tha ta rốt sinh nhà cha rốt sinh nhà về ăn miền ấy cha rốt sinh nhà nâng đại sao về cả ngặt ọt tầng đắng, vị chia từ bên ngặt ở tầng đắng chấn ruột sinh nhà nẹt khác có đắng đây, có đắng thật luôn anh mình kỳ thị, cha vợ từ chạy sọc phep từ eco hướng chọc bu ấy nè, mặt trường tổ chọc chân ấy chân chân vĩnh sẽ tơ khơi kỳ chân tới, cha chấn ruột sinh nhà nó mình bọc thật chân chừng ở đây, bên tai có trai chập rắm đây, vừa cạn này khác đôi nhom dễ chứ cạn này việt thông việt là mua việt bái việt đường tranh được nhà ở miền chọc pua miền rắm thà pua dương nó cứ bao thông dương mồm từ hôm pua nó thông chả nè khác nó khăn cầu nó cầu nơi liều ấy mới tới pua làng thông đôi miền tây pua chẳng chả chẳng cứ thọp lư dương thọp lư biển nằng chả chẳng ở từ hôm pua nó thông dương mồm còn miền rắm thà tăng pua chả chả chẳng nơi bề đại miền nhà ở nó cứ thở cật lư kỳ đại sôn đại chả